Nĩ kwa kũsĩĩwa ithokoo kyathĩnĩ kya kũmumaasya mũka wa ũla waĩ mũyumbe wa Kibwezi, Mũtũtia Kalembe Ndile, ũla ũnaĩ MCA mwoloote nĩ kyama kya Maendeleo Chap Chap mbungenĩ ya Makueni, Magdalene Kalembe, ila syaendeea ndũanĩ ya Mbũi Nzaũ, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nduuthĩ ii syokĩla ĩtina wa MCA mwoloote mbungenĩ ya Makueni, Albanus Wambua, kana MCA Kana, na amwe ma amũika kũleana na wendekethyo wa mũyumbe wa Kibwezi West, Mwengi Mutuse, wa ngavana wa Makueni, Mutula Kilonzo Junior, kũneena mbee wa Assistant County Commissioner wa Makĩndũ, John Mutai, vala mwĩkanĩsyo wa ndeto wookĩla katĩ woo na ala makwete mbau Mwengi Mutuse, na nduuthĩ syookĩla vala amwe ma ene nthĩ matia kyathĩ kĩĩ na kwĩnũka. Ũla ũnaĩ ngavana wa Makueni, Professor Kivutha Kibwana, na ngavana wa oyu, Mutula Kilonzo Junior, malasimĩka kumya ũneeni woo ũtee wa mbũa kavinda ka kũtheew'a kwa mwĩĩ wake, vala maumanĩa nduuthĩ isu sya kũsĩĩwa maiweta ũu ta ũvathũkanu na mũtuo wa siasa ila syĩthĩĩtwe iikũnwa kauntinĩ ya Makueni, vala atongoi ma makanisa kana ma kanisa wa Katoleki ala meĩtongoesye kyathĩ kyu meĩ makanisye ateti maikaete ũteti na ithokoo mathikonĩ asu. Kwoou twonene andũ avũthũ ala mekũneena, tũneene o ndeto mbũthũ, na ndũkaete ndeto sya kũete tension. Nĩkwĩa uma vaa na kĩumo kya andũ aa onthe. Ĩĩ, nĩ mũseo. Na ndeto sya mũvea ivoa ngwĩ nasyo. Ĩla twokie kũthika Kalembe, kwaĩ kũseo. Kana tiw'o ningĩ? Na Kalembe, o ũndũ Nzioki waweta, kwaĩ o tension. Na yu wesa ĩthĩa tension mbingĩ. Na nĩwetaa ũu nĩ kenda mwookĩla tũneene nesa. Andũ nĩmaneenie syĩndũ mbingĩ mathikonĩ ma Kalembe. Maasya, syana ii sya Kalembe tũkasyĩka, nakwa nĩngumya milioni, nĩngwĩka. Lakini nyambĩlĩ ũũ anesie ũkw'a, syĩndũ imwe syaneeniwe vaya itaaĩkwa. Nyie naĩ wa ũmwe wa mawakili aingĩ ma Kalembe wa Ndile. Na nĩnamũteteie makoani amwe. Ĩla Machambi yavingiwe, inyia nookie ũmĩvingũa kwĩsĩla koti ya Masakũ. Na athũkũmi make makwatwa athũkũmi 14, na no nĩmateteaa o na ũmũnthĩ nĩ kanzũ ya Masakũ ĩvinda yu. Kwondũ wa ũu, nĩnĩsĩ kana Kalembe aĩ mũmanthi, aĩ na itheka, kwĩ kũndũ ũnakĩte na nũsikatanĩte na andũ aingĩ. Eka ndonya ũkũlya, kĩĩ nĩkĩkwenda ũtumĩa? Professor Kivutha Kibwana, keka no wĩta mũndũ w'onthe ũla ũkwĩw'a ta ũtaĩte Kalembe, kana wĩ na ũndũ na famĩlĩ, nũndũ syana syatiwa syĩ syoka. Ũkethĩa andũ asu nĩmekaliwa nthĩ, ngavana nĩvo, nĩvo speaker na atongoi ala angĩ ma Makueni, makatũtavĩsya vu, tũkatia twaminana namo, kĩla kya Kalembe syana ikanengwe na matiendeea na mbee.